Hay amores que no terminan ni con la muerte, y el mío por Paulina es uno de ellos. Así comienza este relato contado por quien compartió con ella risas, giras, silencios y sueños. Guillermo Muñoz, el primer esposo de Paulina Tamayo, abre su corazón para recordar los días de amor, los años de distancia y la última llamada que todavía resuena en su memoria. Hoy, cuando Ecuador llora la partida de su voz más grande, un hombre revive la historia que comenzó hace más de 3 décadas. Quédate hasta el final de este video para escuchar las palabras más sinceras de quien la conoció mejor que nadie. Y si esta historia toca tu corazón, deja tu like, suscríbete y comparte este homenaje a la Grande del Ecuador. Recuerdo el olor a lluvia de aquella tarde en Quito. Yo era un joven ingeniero, obsesionado con mis proyectos y con los planos que llenaban mi escritorio. No solía ir a los teatros, pero esa vez un amigo insistió en acompañarlo a una función pequeña en el Centro Cultural de la ciudad. El cartel decía, Paulina Tamayo, la voz que hace temblar los Andes. No imaginaba que ese nombre cambiaría mi vida para siempre. Ella apareció en el escenario con un vestido sencillo, el cabello suelto y una sonrisa que podía iluminar toda la sala. Cantó un pasillo tan dulce que el público guardó silencio absoluto. Aquella voz parecía venir de un lugar antiguo y sagrado. Cuando terminó, la gente se levantó de sus asientos y la aplaudió como si acabara de nacer una estrella. Yo, sin saber por qué, no podía dejar de mirarla. Paulina había nacido en Quito, el 14 de abril de 1965, en una familia donde la música era parte del aire. Su madre, doña María Luisa Ceballos, le enseñó los primeros tonos. Su padre, don Fausto Tamayo, la animó a cantar en cada reunión familiar. A los 7 años ya actuaba en programas de radio, y a los 13 participaba en festivales escolares. Tenía el don, esa mezcla de alma y disciplina que solo poseen los elegidos. Después del concierto, me acerqué a felicitarla. Balbuceé algo torpe. Le dije que su voz era tan precisa como una ecuación bien resuelta, y ella se rió. Aquel instante marcó a Díez, inicio de una amistad que pronto se transformó en algo más. Empezamos a vernos con frecuencia. Cafés breves, ensayos, caminatas por el parque elegido. Yo la acompañaba a los estudios de grabación, y ella me enseñaba que la vida, igual que una canción, necesitaba respiraciones, pausas y emoción. Paulina trabajaba sin descanso. Quería rescatar la esencia del pasillo ecuatoriano, del albazo, del pasacalle, estilos que en aquellos años comenzaban a ser olvidados. Me hablaba con brillo en los ojos. Guillermo, nuestra música no puede morir, tiene que volar con nosotros. Yo la escuchaba y comprendía que no estaba frente a una cantante más, sino ante una mujer destinada a dejar huella. Los primeros meses fueron un torbellino de emociones. Entre mis planos y sus partituras, construimos una historia hecha de serenatas, de madrugadas y de promesas. Recuerdo la primera vez que me llamó mi ingeniero, riendo después de un ensayo. A su lado, todo parecía sencillo. El amor, la fe, el futuro. Nunca olvidaré una noche en la que la vi cantar bajo una lluvia ligera. El público no se movió, nadie quería irse. Ella siguió interpretando mientras las gotas resbalaban por su rostro, y el aplauso final fue tan intenso que me estremecí. Esa fue la noche en que comprendí que mi destino estaba sellado. Poco después, nuestras vidas se entrelazaron definitivamente. Yo dejé parte de mis proyectos para acompañarla. Ella me abrió su mundo de escenarios, de notas y de poesía. En medio de esa juventud luminosa, nos prometimos amor eterno, sin sospechar que el tiempo, con su paso silencioso, pondría a prueba cada palabra. Así comenzó todo. En un teatro pequeño, con una canción que hablaba de amor y distancia. Yo no sabía que aquella melodía sería la banda sonora de mi vida. Porque desde ese día, Paulina Tamayo no solo fue la Grande del Ecuador, fue también, para mí, la mujer que dio sentido a cada amanecer. La vida con Paulina fue como vivir dentro de una canción interminable. Cada mañana en nuestra casa de Quito tenía su propio ritmo.
El aroma del café, las risas de los vecinos, el eco de su voz practicando escalas mientras yo revisaba mis planos en el comedor. Ella no necesitaba escenario para brillar. Bastaba un rayo de sol que entrara por la ventana y su voz hacía que todo sonara mejor. Nos casamos cuando ella tenía 26 años. La ceremonia fue sencilla, rodeada de familia y amigos. Recuerdo que, en lugar de promesas largas, ella me susurró al oído: «Te prometo no dejar de cantar nunca, aunque eso signifique cantar desde lejos». Sonreí, sin imaginar cuán proféticas serían esas palabras. 2 años después llegó Willy, nuestro primer hijo, y poco después Paola, nuestra niña. Paulina los tomaba en brazos y les cantaba para dormir. A veces me despertaba de madrugada y la encontraba en el sillón, con un bebé dormido sobre el pecho, murmurando una melodía nueva. Esas noches eran mis favoritas, cuando no había público, ni cámaras, ni aplausos, solo la mujer y su voz, cantando por amor. Mientras tanto, su carrera comenzó a despegar como un cometa. Las radios reproducían sus canciones una y otra vez. Parece mentira, Amor Dolor, Canción de los Andes. Los periodistas la llamaban la Grande del Ecuador. Y por primera vez comprendí lo que significaba compartir la vida con alguien destinado a ser leyenda. Las giras se multiplicaron. Quito, Cuenca, Guayaquil, Lima, Bogotá. En cada ciudad la esperaban multitudes que querían verla, tocarla, agradecerle por hacerlos llorar y reír con la misma canción. Yo la acompañaba cuando podía, orgulloso, sosteniendo su bolso y su guitarra mientras ella saludaba al público. Muchos pensaban que yo era su manager, no su esposo. A ella le divertía esa confusión. «Déjalos creer lo que quieran», me decía. «Mientras tú sepas quién soy, todo está bien». Hubo días en los que el cansancio la vencía. Volvía de las giras con la garganta irritada, sin voz. Entonces yo le preparaba infusiones de miel y limón y le pedía que descansara. Pero Paulina no sabía descansar. «Mi voz no es mía, Guillermo», solía decir. «Pertenece a la gente». Volvía al escenario, aunque estuviera enferma. Su fuerza me asombraba tanto como me preocupaba. A pesar de todo, nuestra vida familiar tenía momentos de una felicidad pura. Los domingos eran sagrados. Desayunábamos juntos, los niños jugaban y ella ponía música de Julio Jaramillo o Mercedes Sosa. Cantábamos los 4, desafinados y felices. Paulina decía que esas eran las únicas canciones que no grabaría jamás, porque pertenecían solo a nosotros. El día que ganó su primer Gran Premio Nacional, lloró en silencio. Me abrazó y dijo: «No por mí, Guillermo, sino por mi país. Quiero que la música ecuatoriana se escuche en el mundo». En ese instante supe que el éxito no la había cambiado. Seguía siendo la muchacha de voz cristalina que había conocido en aquel teatro. Pero el brillo de los escenarios también trae sombras. A veces pasaban semanas sin que la viera más que por televisión. Las llamadas se hacían más cortas, los abrazos más raros. Ella intentaba compensar con cartas y regalos para los niños, pero el tiempo se escapaba entre conciertos y compromisos. Aún así, durante aquellos años dorados, la amé con una mezcla de orgullo y miedo. Orgullo porque era mía, y miedo porque sabía que el mundo también la reclamaba. En cada aplauso que escuchaba desde las gradas, sentía una punzada de celos, como si ese sonido también me la arrebatara un poco. Sin embargo, cuando regresaba a casa, todo se borraba. Ella me abrazaba, se quitaba los zapatos, se tumbaba en el sofá y me pedía que le contara mi día. «Háblame de tus cables y tus planos», decía riendo. Y mientras yo le hablaba, ella se dormía. Yo la miraba y pensaba que ningún triunfo en el mundo podía compararse con esa paz. Esos fueron nuestros mejores años. Los de los hijos pequeños, los de los sueños cumplidos, los de las canciones que todavía nos unían. A veces me pregunto si en el fondo sabíamos que la felicidad no sería eterna. Pero en aquel momento, en esa casa llena de música y risas,
Yo solo podía pensar que nada ni nadie podría romper lo que habíamos construido juntos. Dicen que el amor no muere de golpe, sino que se apaga lentamente, como una vela que se resiste a extinguirse. Así fue lo nuestro. Durante años, Paulina y yo habíamos construido una vida sólida, con música, hijos y sueños compartidos. Pero poco a poco, la distancia se coló entre nosotros, silenciosa y constante, hasta volverse parte del paisaje. Todo empezó cuando su agenda comenzó a llenarse sin espacio para el descanso. Las giras internacionales, las entrevistas, los homenajes. Paulina estaba en todas partes, menos en casa. Y aunque yo comprendía que era el precio del éxito, no podía evitar sentirme desplazado. Recuerdo una noche en la que volví del trabajo y encontré la casa vacía. Sobre la mesa había una nota con su letra inconfundible. Estoy en Guayaquil, regreso el domingo. Cuida a los niños. Te amo. La leí tantas veces que las palabras perdieron sentido. Fue entonces cuando comprendí que el amor también puede doler incluso cuando aún existe. Intenté acompañarla más, pero mi propio trabajo me ataba. Yo era ingeniero civil y tenía proyectos en marcha. Ella me decía, Guillermo, tú construyes edificios, yo construyo canciones. Sonaba bonito, pero la realidad era distinta. Mientras sus canciones crecían, nuestros cimientos se agrietaban. A veces discutíamos por cosas pequeñas, los horarios, los viajes, el dinero, los rumores de la prensa. La fama la rodeaba de admiradores y periodistas, y aunque confiaba en ella, la exposición constante nos robó la intimidad. La Paulina del escenario ya no era la mujer que cantaba descalza en la cocina. Era una figura pública, una artista que el país entero reclamaba. Yo veía cómo se consumía entre giras y compromisos. Quería ayudarla, pero ella rechazaba la idea de detenerse. No puedo parar, Guillermo, me decía con los ojos cansados. Si paro, todo esto desaparece. Su voz seguía siendo poderosa, pero su mirada tenía destellos de tristeza. Hubo noches en que la escuché llorar sin que se diera cuenta de que yo estaba despierto. Cuando intentaba abrazarla, me decía, no es nada, solo cansancio. Pero el cansancio, lo supe después, también mata el amor. Con el tiempo, nuestros hijos comenzaron a notar las ausencias. Willy preguntaba por qué mamá siempre estaba viajando, y Paola dormía abrazando una de sus bufandas. Yo hacía lo posible por mantener la calma, pero sentía que la familia se desmoronaba poco a poco. Cuando Paulina regresaba, los primeros días eran maravillosos. Cocinábamos juntos, los niños la llenaban de besos, reíamos como antes, pero luego llegaba otra llamada, otro contrato, otro avión. Hasta que un día dejé de acompañarla al aeropuerto. No por enojo, sino porque ya no tenía fuerzas para decir adiós tantas veces. No hubo una gran pelea ni un momento definitivo. Fue una conversación tranquila, una tarde cualquiera. Estábamos sentados en el patio, con el sonido lejano de una radio. Ella tomó mi mano y me dijo, «Nos estamos perdiendo, ¿verdad?» Yo no respondí, solo la miré y supe que tenía razón. Nos habíamos amado con la intensidad de una canción, pero ahora el silencio entre nosotros era más fuerte que cualquier melodía. Decidimos separarnos con respeto. No hubo reproches ni lágrimas frente a los niños. Ella se mudó a un pequeño departamento cerca del centro, y los fines de semana los pasábamos juntos en familia. Seguíamos hablando, incluso riendo a veces, como viejos amigos que compartían un secreto. Y el secreto era ese, que aún nos amábamos, pero el amor ya no sabía dónde vivir. Paulina siguió su camino con dignidad. Grabó nuevos discos, viajó por el mundo, recibió premios y reconocimientos. Yo la veía por televisión y sentía una mezcla de orgullo y tristeza. A veces, cuando cantaba Amor Dolor, me daba la impresión de que lo hacía para mí. Nunca dejamos de ser parte de la vida del otro. Cada cumpleaños, cada logro de los niños, nos encontraba en contacto. Ella solía decir, fuimos buenos el uno para el otro, aunque no supimos quedarnos. Y yo siempre respondía, eso no cambia lo que fuimos.
Con el tiempo aprendí que hay amores que no necesitan presencia para perdurar. Nuestro matrimonio terminó en los papeles, sí, pero en mi corazón ellas siguió ocupando el mismo lugar. Y aunque la distancia nos separó, nunca hubo olvido. Porque cuando una persona te enseña a mirar la vida con música, su voz sigue sonando incluso en el silencio. Era lunes. Recuerdo el sonido del teléfono, ese timbre que rompió la rutina como un rayo en medio del silencio. Eran las 8:30 de la mañana. Contesté sin pensar, y del otro lado una voz temblorosa dijo mi nombre. Guillermo, lo siento. Paulina ha muerto. Durante unos segundos no comprendí. Las palabras parecían flotar en el aire, lentas, imposibles. Me quedé quieto, con el auricular en la mano, mirando la pared. Después vino un vacío que no sabría describir. Una mezcla de incredulidad, rabia y un dolor tan profundo que me cortó la respiración. Dicen que cuando alguien muere, el tiempo se detiene. Y así fue. Todo alrededor se volvió inmóvil, como si el mundo entendiera que algo sagrado acababa de desaparecer. La grande del Ecuador, la mujer que había llenado de música la vida de tantos, se había ido. Pero para mí no era una artista ni un símbolo. Era ella, la mujer que me había amado, la madre de mis hijos, la compañera de mis años más luminosos. Las noticias empezaron a aparecer en todos los medios. La televisión mostraba imágenes de sus conciertos, de su sonrisa, de sus premios. Las redes sociales se llenaban de mensajes, de homenajes, de lágrimas digitales. Yo, en cambio, solo quería silencio. Me encerré en casa, apagué las luces y busqué una vieja grabación donde cantaba Parece mentira. La escuché una y otra vez, hasta que su voz se convirtió en una presencia viva dentro de mí. Los recuerdos llegaron uno tras otro, implacables. La vi otra vez en aquel teatro, cuando la conocí. La recordé en la cocina, riendo con Paola en brazos. La vi en los aeropuertos, despidiéndose con esa mirada que siempre prometía volver. Todo estaba allí, como si la muerte no pudiera borrar nada. Nuestros hijos me llamaron poco después. Willy te lloraba en silencio. Paola, más serena, me dijo: «Papá, mamá se fue cantando. Dicen que fue rápida, sin dolor». Esa frase me partió el alma y, al mismo tiempo, me dio consuelo. Paulina no merecía sufrir, merecía volar, como siempre había querido. Esa noche, fui al teatro donde se realizaría la ceremonia. El Teatro Nacional de la Casa de la Cultura estaba cubierto de flores. Miles de personas esperaban en la calle, algunas cantando sus canciones entre lágrimas. Entré sin decir nada, me acerqué al ataúd y la vi. Parecía dormida, con esa expresión serena que tantas veces le vi después de un concierto. Llevaba un vestido blanco, sencillo, el mismo color que usó el día de nuestra boda. En ese instante todos los años se disolvieron. No era la exesposa, ni la artista, ni el ícono nacional. Era simplemente mi Paulina. Acaricié su mano fría y le susurré: «Te fuiste demasiado pronto, amor. Todavía quedaban cosas por decirte». No lloré ahí. No podía. Me quedé un rato observando las luces reflejadas sobre su rostro y sentí algo extraño. Una calma profunda, como si ella misma me estuviera diciendo que todo estaba bien. Cuando salí del teatro, la multitud comenzó a aplaudir. Era un aplauso largo, interminable, como si el país entero quisiera retenerla por última vez. Miré al cielo y comprendí que, aunque su cuerpo descansaba, su voz no moriría jamás. En los días siguientes, la tristeza se volvió mi sombra. Todo me recordaba a ella, una melodía en la radio, un perfume, una frase. Pero también sentí algo nuevo. Gratitud. Gratitud por haberla conocido, por haber compartido su camino, por haber sido testigo de su grandeza. Y, sobre todo, gratitud porque, a pesar del divorcio, nunca dejamos de querernos. Muchos me preguntaron si todavía la amaba. Yo respondí sin dudar: nunca dejé de hacerlo. Hay amores que no se terminan, solo cambian de forma. Desde ese día, cuando escucho sus canciones, no siento tristeza.
siento que me habla. Cada nota es una caricia, cada pausa un respiro compartido. Y aunque sé que no volveré a verla, tengo la certeza de que sigue aquí, en cada rincón donde la gente canta su nombre. Nos separamos en la vida, pero la muerte nos volvió a unir en la memoria. Así fue, así será. Paulina Tamayo se fue del mundo, pero nunca de mi corazón. Han pasado algunos días desde que la enterramos, pero todavía siento que Paulina no se ha ido. Su voz sigue sonando en la radio, en los cafés, en los tis, en los corazones. Es imposible caminar por Quito sin escuchar a alguien tararear una de sus canciones. Y entonces entiendo que la muerte solo la llevó del escenario físico, no del alma del pueblo. He intentado escribir estas líneas muchas veces, y siempre termino llorando. Pero hoy, mientras el amanecer pinta las montañas con ese mismo tono dorado que tanto le gustaba, siento que puedo hacerlo. No como el exmarido que aún la ama, sino como un hombre agradecido. Gracias, Paulina. Gracias por haberme enseñado que la música no se canta con la voz, sino con el alma. Gracias por haber sido madre, esposa, artista, amiga y sobre todo, por haber sido tú, sin disfraces ni máscaras. Recuerdo tus palabras antes de salir a escena. Si no canto con amor, prefiero no cantar. Y así viviste, amando cada nota, cada aplauso, cada lágrima. Tu legado no está en los premios ni en los discos. Está en la gente. En las mujeres que te escucharon y se sintieron fuertes, en los jóvenes que descubrieron, gracias a ti, el valor de nuestra música nacional, en los niños que aprendieron que los sueños son posibles, incluso cuando la vida se vuelve difícil. Yo también aprendí eso de ti, que amar es un acto valiente, aunque duela. Hoy tus hijos siguen tu luz. Willy lleva tu sonrisa. Paola, tu ternura. Los veo y me doy cuenta de que, de alguna manera, sigues aquí, acompañándonos, recordándonos que la vida se mide en canciones, no en años. He guardado una foto tuya en el escritorio, la misma de nuestros primeros días. A veces le hablo, como si pudieras oírme. Le cuento de los nietos que aún no conociste, de cómo todos en Ecuador siguen pronunciando tu nombre con orgullo. Y aunque sé que no obtendré respuesta, siento que, de algún modo, me escuchas. Hay noches en las que sueño contigo. Te veo sobre el escenario, con tu vestido blanco y esa mirada serena. Cantas Canción de los Andes, y al final te acercas a mí. No dices nada, solo sonríes. Y cuando despierto no siento tristeza, sino paz. Quizás ese sea tu último regalo, la paz después de tanto amor y tanta ausencia. Si algo me queda por decir es esto: a todos los que amaron a Paulina, a los que la conocieron o simplemente la escucharon una vez, gracias por mantener viva su voz. Ella cantaba para ustedes, no para la fama, no para el dinero. Cantaba porque amaba, y el amor era su único idioma. Y a ti, que lees o escuchas estas palabras, quiero decirte algo que aprendí demasiado tarde. Ama ahora. No esperes al mañana para decir lo que sientes. No guardes un te quiero por orgullo, ni un abrazo por miedo. Ama con valor, como ella amó. Porque el tiempo es un ladrón silencioso, y cuando quieras hablar, puede que ya no haya a quien decirlo. Yo lo aprendí cuando ya era tarde. Por eso, cada vez que escucho su voz, repito en silencio: perdóname por no habértelo dicho más veces, amor mío. Y gracias por haberme elegido una vez, aunque fuera por un tiempo. Paulina Tamayo no murió, solo cambió de escenario, y desde donde esté, sigue cantando. Si esta historia te conmovió, deja tu comentario, tu recuerdo o tu canción favorita de Paulina. Dale like, suscríbete y comparte este homenaje a una mujer que convirtió el amor en melodía y la vida en arte. Porque mientras su voz siga sonando, el Ecuador seguirá latiendo con su música.